Якшур-Бӧдьяысь шоръёзо школаысь 11-тӥ классын дышетскисьёслэн классной чассы музейын ортче. Сӥземын со та школаез йылпумъям тодмо адямиоссылы. 11-тӥ классын дышетскись Ирина Агеева ӟеч тодэ школалэсь историзэ. Ачиз но нылаш 5-лы гинэ дышетске. Школазэ зарни медален йылпумъяны малпа. Ирина котькытчы вуттӥське. Ну, мон ачим, ну, нуисько экскурсиосты. Туж интересно потэ, сомында калык учке шуыса. И аслым тодӥсько трос выльзэ. Зэм но, Якшур-Бӧдья школаез йылпумъямъёс туж тросэз тодосчиос, писательёс, наукая кандидатъёс но докторъёс луизы. Туннэ соослэн туспуктэмъёссы музейын. Пиналъёс мед тодозы, данъяськозы но адӟем карозы. Озьы ик школалэн бадӟым юбилеез. Туэ со 150 арзэ пусйиз. 150 арлы сӥзьыса школамылы книга потӥз, «Тропинка 1 мая» шуиське. Вань коллектив ужаз со книга бордын. Та книгаын быдэс историез, можно шуыны, школамылэн. Кызьы кылдӥз вал, кин сылӥз кутсконаз, истоказ, шуо ӟуч сямен, дышетӥсьёс сярысь, директоръёс сярысь та книгаын, кыӵе выпускникъёс потэмын. Россиысь школаос пӧлын ортчем дышетскон арлы мониторинг радъям бере, та школа гуртысь усто дышетсконниос пӧлы сюриз. Юнме ӧз, шуо дышетӥсьёс но пиналъёс. Туэ школаез йылпумъям егитъёс пӧлысь 80 процентэз вылӥ дышетсконниосын тодон-валанзэс будэто. Общий знаменатель нужно разделить на это. Озьы ик вылӥ дунъет сётыны луоз огъя кун экзаменъёслы но. Удмуртиын, оглом басьтыса, ЕГЭ-ын пиналъёс 65 балл ке люказы, та школаын со 80-лэсь ятыр луиз. Кылсярысь, ӟуч кылын радъяськись экзаменын кык дышетскись 98 балл басьтӥз. Мы создаём такие благоприятные условия, чтобы ученик мог раскрыться в каком-либо направлении. У нас нету отбора, у нас нету каких-то привилегий для какой-то степени учеников. У нас самая обыкновенная школа. Но вот тот подход, то тепло, которое дают педагоги, наши педагоги нашим детям, видимо, даёт вот такой результат, что мы становимся особенными. Якшур-Бӧдья школаын выль технологиосты но куто. Котькуд классын интерактивной доска но компьютеръёс вань. Компьютеръёс но аспӧртэмесь. Вылесь, системной блоктэк, со но капчиятэ ужзэс но дышетсконзэс. Озьы ик дышетӥсьёс дась ужаны электрон дневникъёсын но журналъёсын. Мыным туж кельше дышетскыны та школаын. Татын туж умой дышетӥсьёс. Мон ветлӥсько разной кружоке, спортивное. А кыӵе спортэн тунсыкъяськиськод? Мон бызьылӥсько, футбол шудко. Вормонъёс школалы кужым но дӥсьтон ватсало. Матысь дыре ини школаын атыкай музъемез гажан мылкыд пыӵатонъя клуб усьтӥськоз. Борис Петров, Любовь Волкова, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.